Jadi gano? Oh, sakit dado. Sakit dado doh. Saat ni sakit palo, nah sakit dado doh. Sakit mano? Debah. Siap lah, bang. Nalai, aduh. Lah. Saat ni nampak doh pening palo kan, jadi sakit ko dado doh. Siap lah. Bang, gi duk lu, gi duk lu, duk lu, duk lu, duk lu. Berehat sini lu, berehat sini lu. Gano, pening palo ni? Weh, ni talipon gapo ni ko gosok ko taruh, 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 taruh. Tok lu. Oh, berehat lu, berehat lu, berehat sini lah. Berehat, berehat. Nanti lagi mek ubat dah. Start ni nanti. Jadi start. Bang, jadi gano? Jadi gano? Sakit. Jadi gano ko ni? Sakit dado. Saat ni pening palo, ha? Sakit dado ko doh? Kok mano saat ni pening palo sajo? Jadi gano? Sakit dado. Sakit dado doh. Saat ni sakit palo, nah sakit dado doh. Sakit mano? Debah. Siap lah, bang. Nalai, aduh. Lah. Saat ni nampak doh pening palo kan, jadi sakit ko dado doh. Siap lah. Ish. Tahu doh, demo dak mai talipon ni tengok. Dio tengok nyakit jatung tak nyakit jatung. Ih, yo keno cerak ngan bomo nung. Ngapo sakit palo sajo yo, ha? Buke nyakit jatung, panik. Demo duk tengok le Google ni. Jadi ko debah sungguh lah. Takut buke sakit dado, takut panik eh. Jadi panik doh ni. Oh ya doh, yang dak mai talipon lagi. Berehat dulu, mai talipon ko serius. Terosak dak mai lagi, ke gi buko Google hok pelik, hok kito tak tahu kato cerak ke dok atau nyakit tu, wak wi kito ko panik. Tengok ni, ado tengok le Google, tengok nyakit jatung ni, ha. Yo nak tanyo bomo nyakit jatung tak nyakit jatung. Ni kito mikir diri tengok sapa jadi panik ni. Kalu jadi panik, berhenti lu talipon. Tengok oyak doh. Talipon kalu jadi panik, dio dak mai talipon. Yo dak, wak wi kito ko panik. Ha, cubo halo tange lagi dah. Halo tange ado, mek tange dah. Kalu pi jadi panik dah. Tera teke juni dulu. Ha, belum lagi sari bomo dah teke kawe gu kito ataupun kito diri apo dah teke juni buleh 3 minit keno dah teke. Teke juni dah ni. Ha, ni juni buleh teke jugok ni. Teke bawoh ni buleh jugok ni 3 minit teke. Tigo dah nak ke juni, juni, lepah tu juni. Ha, awak ni. Lepah tu bomo Cino royak deh. Awang kalu raso debah ke raso jadi panik keno deh, beteke juni dulu deh. Deh, insya-Allah lah panik kito tu hingo sikit deh. Sebab tu juni daroh lari kito deh. Buleh panik tengok. Lepah tu nyawo tubik mai tubik deh. Lepah tu doh, kalu jadi panik ke jadi gapo ke bang, ke debah bek ni ke, dio dak mai talipon. Mai talipon ko takut kito. He dak, dio dak buko lagi Google tu. He dak, berehat dulu. Kalu kito teruk sungguh ke tarok kan, gi sari rumoh sakit. Ni demo mabuk keto yo ni. Buke nyakit gapo ni, mabuk keto ni, tengok tu keto ni. Mabuk keto, buke nyakit jatung, nyakit apo ni.